Nii, ja meie siin vahepeal siis võistlusklass naiste kahene kanuu. Autasustamise viime läbi nii hetk kannatus. Ja palume siia siis võitjad jah. Marian Sulg ja Eleni Hirv, kes läbisid täna distantsi 12 tunni 47 minuti 49,1 sekundiga. Ja nemad on siis naiste kahe kanuu klassi täna superääsed võitjad orienteerumisklubi Orvan ja on nad Põhjanda maratonil auhindu vastuvõtnud ka varasematel aastatel hooaegadel ja seda siis minu mäletust mööda ka pedestaali kõige kõrgemal aastal.